nimi on Juhan Vaabel. Sündinud 1. juuni 1939. Saadeti välja Mulgimaalt talust 14. juunil 41. Koosseisus isa August Vaabel, ema Leena, vanaema Leena Vaabel ja ema Helmi Vaabel. Kus see teab ka külla Tomski oblastisse. Isa viidi, loomulikult tahutati kohe ära ja viidi kulaagi Sosiva kallastele, kus suri 38-aastaselt. Noh, nagu tõisi, see oli omapärane küla. Mina sain infot selle laagrite elukohta Mats Laarmanist käest, kelle andmed on Teadusakadeemia. Tema andis ära, kas nad säilivad need andmed. Seal oli kirjas, näiteks kuidas minu isa suri. Tema suri koos 16-aastase poisiga abiapaluajast. Ja seal oli ette nähtud niimoodi selle laagris, et pidi elama 6 kuud, kui sa elasid rohkem, siis oli metsatööd olid. Ja siis see tee tööleminekuks suurendati ja kui oli juba näha, et inimene sureb ära, siis läbi soo, ütleme, kotse tee oli, ütleme, 5 kilti üks otse, siis mindi 8, nii et tee peal soo piirkonnas sureks ära. Ja siis pandi neid ritta sinna, nagu puid, et siis kevadel olid suur veed, seal on Siberis või seal ei olnud Siberis, oli no, nagu eluurelites ka suur vesi ja siis see vajus nagu sohu. Ja siis ei olnud mingit probleemi, kas see päris õige on või ei ole, aga minul on ka väike konspekt selle kohta, tema oli vana mees ja rääkis kõik ausalt. Ütles, et neid instrueeriti, kui nad laagrist välja said. Seal said need vanad mehed, need olid igast kunstnikud ja niisugust, no, kes valdasid 5-6 keelt ja kasutati neid mingisugust tõlkidena ja no, niisugune abitöödel või kirjatöödel ja siis nende instrueeriti, et nemad peavad rääkima teatud stsenaariumi järgi. No ja see ütles, et stsenaarium on niisugune, et siis maeti ja kuskil edasi. Ja võib-olla kunstli kaud on ka, aga tegelikult fakt on nii. Niisugune. Kuna ma mitte midagi ei tea, kuidas me saabusime, kuidas me sõitsime, ainult juttude järgi, seda ma ei hakka rääkima, no ei ole mis mõtet. Aga seal elasime 1945. Tuli välja, et siis samas rajoonis elas minu tädi mees. Oma emaga oli välja saadetud, põhjusi ei tea. Aga minu ema otsustas taotleda komendatuuri ees luba, et sinna külla minna. Ja see luba tuli ja läksime elada Novosasnovka, see on ka Tšainski rajoonis, kus oli võrdlemisi palju eestlasi. Aga kuna minu emal oli sõbranna Eesti ajaks, Helli Raud, see on Neeme Raua vanaema ja nendel oli poeg, Jaan, kes sai minu sõbraks ja me olime nagu vennad ja Sosnovkasse tuli Raud, perekond tuli ka no, minu juba nagu ema, nagu sõbranna juurde elama ja seal siis elasime. Minu saatusest ei ole mingit eripära, kuni teatud momentini. Kõik oli nagu standardne, käisime koolis. Tegelikult koolis me väga ei käinudki, sest kõik me teadsime, et keskkooli lõpetamine on võimatu, kuna keskkooli ei olnud. Oli üks keskkoolilaine keskuses, kus oli no, 7. klassiline oli põhikool. Meil oli suur küla, no, põhiline rahvas olid morduvaalased, baškiirid, nanai, et kõige rohkem oli algul oli ukrainlasi, aga kõik olid vene keeles ja kõik me venestasime. Kui näiteks 2-aastaselt, ma ei teadnud vene keeles ühtegi sõna, 3-aastaselt ma olin juba tõlgina, töötasin, noh, kus töötasin, mida kanti, kommi muidugi ei antud, kui me keegi ei teadnud. Ja siis, noh, nagu 9-aastaselt
muutsin praktilist keel oma no, põhikeeleks, muutsin vene keel, kuna ema oli tööl juba kui mina magasin, no veel magasin ja kui tema tuli töölt, siis ma juba magasin. No ja nii elasin praktilist üksinda. Seitse klassi lõpetasin ära. Unustasin ära, et kodset jääb ka külas suri vanaema nälga ja siin on ka üks moment. Noh, kuna mind toiti ja mina olin kogu aeg vanaemas üles ja ahju, vene ahi seal ahju suuvelt tuli sooja, oli tohutu nälg, sõime põhiliselt naerist, looma peeti, aga esimest aast oli väga rasked, surid ära, lapsed seal kiivid, mingisugused vaimulikud olid, paistab, et need sugulased, mis praegu ka seal oli aasta kiivid, temal oli, see oli vaimuliku abikaasa, nimi ei meel, temal oli neli last, kaks poega surid ära. Nii palju veel nüansse, et meie nagu, kui matust olime, siis saime süüa ja me sisuliselt rõõmustasime, Jaaniga hüppasime, et jälle tulevad siis matused. No häbi meile, aga me olime, noh, nii lollid veel, tema oli natuke vanem minust. Ja siis Sosnovka elu juurde tagasi, kuna mul on midagi pärast teatud määral vedu, et mina pärast põhikooli lõpetamist läksin kombainile kustele ja olin kombainieri juhi või abi. Ja töötasin kuskil septembri lõpuni, tulin koju, must, läbi pigitanud õliga, noh, riided ei olnud, vaati jope, oli ja kaks särki, noh, ja kes poisikene ikka peseb. Ja oli ema, koju ema hakkas nutma ja ütles, mine õppima naaber rajooni, et mis seal sinult saab, et kui passi ei ole, dokumenti välja ei saa, et eluaeg, et töötada siin pära põrgus sääset, raske töö, tasuta töö. Ja mina võtsingi riski ja läksin naaber vabarajooni, Kalpašovi linna. Need seegid hakkas niimoodi pihta, et sõjaväkke pidi registreerima enne 16 ja linnas pidi passi saama. Mina andsin andmed, kõik oli korras ja äkki tullatakse ja öeldakse, sina pead ära minema. Sina ei tohi õppida, sina ei tohi linnas elada, sa oled politvang ise ja politvangi laps. Jäeti minema kooli direktor, tegi käskirja välja heita, aga kuna ma olin nii naiivne, nii no, nõrgalt arenenud, ega mina ei vaadanud, ei lugenud, õpetajad olid seal nii no, targad, hea tahtlikud, mida keegi midagi ei öelnud, mina olin käisin koolis, kus seal 3-4 kuud. Minuga ainuke, mis ei küsitud minu eest. Ja siis lõpetasin ilusti selle klassi, selle enne passi saamist. Tuli see must no, auto, zim, kus klassi juhatajaga viidi seebitama, et välja kohe. Ja no, teisenaga see kooli õpetaja päästis ära ja siis selle keskkooli ametühing, Matjanga keskkooli ametühing, pedagoogiline kollektiiv ja taotles minu vabastamist. Teisenaga mina sain vist ENG ülemkohtuste täda ma täpselt ei tea, aga mina sain passi ilusti kätte, mille lubati ja järgmine läksin oma kooli. Kuna ma olin enam-vähem viie mees, siis kõik oli korras, lõpetasin selle ära ja jutti sain instituudi sisse. Probleemid, et ta ja noh, ja siis üks vähestest olen, kes suunat Eestisse tööle, kes riigikulu välja ja tagasi. No, see oli 1962, nii et Venemaal ma olin jutti ainult 21 aastat, noh, mõni kuu peale.